Bueno, vídeo después de haber cambiado las bujías y manteniendo cada bobina en su cilindro. Va. Un poco más de sonido. Vamos al vano motor. En un rato haré un vídeo igual, pero circulando con el coche. Y ahora mismo voy a cambiar la bobina del cilindro 4 por la del 1 y grabaré el mismo vídeo aquí a ralentí.